sabo borok kwtal sokpaikha hinwi chong tongkhana norok, hinkhe norokno sao no choya sak nai tongdi. Kotor kotor khe manai su. First time chanai o mukhumu ang. Thothok. Lamsugo norok jotono ani kwtal vlog o, hinkhe tabuk mairok chaui ongkhor laikha kaisa jaga o thana bagwi, hinkhe borok hinkhe vlog o thanai, hinkhe obo hinkhe ani bupharang kwlaio, hinkhe chini parani, ani bwsaini parani, ani bwsaini buphayung, hinkhe chwng tabuk khe vlog o phai sokpaijak, vlog o phaimani ta chini Aadhaar update khaina bagwi kagoj joma rwmani, hinkhe obo number rwi rohorjak, hinkhe tini bujaknani din, hinkhe o ani bupharang khe beraina phaimani, hinkhe bono bo logi twi phaikha, bono hinkhe station o twlang rinai ta ek loge thangsinai hinwi twi phaikha ta chini loge, hinkhe ani bwsai obo Aadhaar ingko khai tongkha, bo khaibaikha hinkhe ang khainai, aro khe video bo chakya borok, hinkhe ang bono kisa chagwi narwkha, aswkno hinkhe kam birat kam nangwi tongsukha Aadhaar ni bagwi, hinkhe update khaijak kwrwi chini, hinkhe obo kam o chuk. Ni dukano ongkhorwi phaikha, hinkhe tamo hinkhe khaibaikha ta update khaibaiwi. Tabuk khe achuk tongo ani bwsai o buphayungno twlang, o mwnaino twlang rwna thango, hinkhe bo chini oro beraina phaimani miya, hinkhe tini Diborni train o thansinai ta, Diborni train o second train o thanai, hinkhe station o twlang rwna thang tongo, hinkhe ang khe oro naisingwi tongrwkha. Mokol se kotor kotor khe manai su. Eyang khe ani bai bai malai rwkha, bai no kisa video khaina rwkha, yong bwrwi kotor ni bwsajwk bai, agi rogo chini nogo daily phaio, tabuk khe pha phailiya, sok phailiya hinwi video clips rok narwkha ta bini ulo rogo nukna twi hinwi, hinkhe eyang khe juice pailai tongo chwng. O bosor kwtal ni asirwad kisa nana hinwi khulumnani hinwi ta, hinkhe obo khe mukhumu charge khaimani mukhumu paitukha. Hinkhe charge khaimani mukhumu waisa phano chaya kho ang, mwnwi kothok kok buile cha chaui akai khana, ang khe cha chaya kho, hinkhe paitukha ta ani bwsai paitwi charwphaina, charwna hinwi paitukha, hinkhe ang bo kisa songwi charwnai ta, o chwng mui mukhumu buphangni mukhumu songma hai khe songwi charwnai, singara rok wngkor rok paitujak charwna hinwi chamung ta chamung obo khe, hinkhe tabuk khe horni time o video na khai tongo ang, hinkhe mukhumu songnani bagwi tabuk tukha matwr no songsinai ang, tei mui bo kwrwi hinkhe ba obono songsinai hinwi mukhumu to loge loge no songwi chana nango, phung hai khe nosto wng thanai, fridge rok bo kwrwi chini ba, hinkhe swnamwi rok paikha ang tabuk, hinkhe tabuk songsinai mui borok hai khe no songnai ang je mukhumu. Ingko songma hai khe thothok thokya chai nai gana ta. Hinkhe ja na ingko rok khai da thok saimaya ta. Obo bahai khe mosla jar khai da songwi thok, bahai khe thok saimaya, tokhon ang mui borok songkha. Hinkhe thothok thokya saimaya ko do, waisa phano chaya kho, age cherai phuru cha phano tabuk to. Je bujimani kaijakmani chabo chaya kho hinkhe ba. Songwi nai gana norok bo nai tongdi. Nai chajak hinkhe ba like khaidi do. Waisa phano. Je kaijagwi paimani agio, agi chwrai phuru, aphuru wngkha ani baba swnam phuru machamani. Onek bosor kakha naidi tabuk, tabuk 27 bosor cholai tongo ani. Tabuk taisa chana naio. Ang bazaro nugo, nuk phano chaya ta. Paijaya ta dam, khaperi maya. Dam kwbangni bagwi pai tujaya. Hingke tini kisa jani ri soita, soita bubar da busuk jani. Soita da satta aswk se. Busuk dam. Waisa phano chaya khwnwi chai nai gana hinwi twi phaikha ta ani bwsai. Hingke ang tabuk chini mui borok songwi chai nainai thothok. Muli mun khanan. Balok kha bwla songmani. Emni norom se bwla mukhumu naikha hingke. Onek norom hingke ang mui borok no songnai. Ko awandru gabui mairung gura khaijak rwnai. Chwng khe gabui hino, gabui aswk kwbang rwglak. Abono kiyoksa phainai. Kisa rwna baino. Abono swrapsa songna. Ui tongo no. Nok rok hujaya balok suka ekdom 4-5 din kaka hujaya. Abo paka kwkak hupano poriskar wngya siterai no tongo. To phano huhui toni rw ta. Kisa le poriskar wngnai. Kaisa sinjai ma khe. Aswk khe. Dui bar huka ang tabuk dui pola. Ekbar hubai oi tei waisa hujak sakao no hui rwkha. Dogan. Okhai twi tuku gana nok rok hubai kha twi wngkha nok hubai oi. Mairung bo tin bar, tin chok bai tham chok oi kwlang kha. Hwnkhe tabuk ani bwsa bo berainani thangjak. Bono bo naha twi twi bo tuku twi khe thangkha ta balting kaisa twi ri. Hwnkhe nai tongdi norok. Thaipung kumun chalai gana tabuk khe bong baisong nogo sok paiwi bong oro thaipung kumun pai tongmani tongo hwnkhe ba chwng chalaina hinwi achuk laikha chwng khoroktham. Chini ani bwsa hwnkhe obo khe mayo bwsa. Hwnkhe chwng tin jona chalai tongo, hwnkhe ayang khe koi phol swnamlai tongo, laksu chana hinwi mwkhwi, hwnkhe koi phol mwkhwi bo chalainai tini hwnkhe, hwnkhe norok bo nai tongdi chwng bahai khe swnam, o khe mosor berma roson khe sokjak ta joto sokgwi dengjak, hwnkhe thentrwi bai buljak obo khe, hwnkhe obono tabuk sapingnai moso deng bai sapikha hwnkhe no koi phol laksu wng sinai. Hwnkhe thentrwi bai koi phol laksu onek thogo, norok bo try khai naidi thentrwi bai koi phol laksu no onek thogo. Chini borok rok hwnkhe chanai borok rok hwnkhe joto sai mano bahai khe thok, aswk khe thogo, aswk khe thogo pura, aswk khe thogo dibo tai mocha hwnkhe oma oma bwkha se santi wngo aswk khe thokmani. Mwkhwi swnamwi chakhe ahai khe chadi, hwnkhe thoknai norok bo kisa le chawi aram nangnai ta. Chwng le onek chao, daily daily chalai thokjak sugo. Joto kwchak khe swlagwi chai parokha, aswk khe.